Lub teb lub chaw muaj dab tsi hu kom peb sib pab los peb yeej tseem pab tib yam, tab sis lawv cia li nkag siab yuam kev rau peb lawm. Es muaj qee yim tswv cuab los ntseeg Vajtswv raug tsim txom ua lawv nyob tsis taus, lawv quaj ntsuag, vaj tsev raug ntuag raug ntov pov tseg tag tib si, vim lawv tsis paub qhov peb paub xwb. Cov kwv tij ntseeg sawv daws, peb dim ntawm dab Ntxwg Nyoog muab peb kaw. Es qhov Tswv Yexus los yug lub ntiaj teb no yog los yug li ntawd, los tso koj thiab tso kuv peb dim. Ntawm peb lub txhoj peb niaj hnub muab tsiaj muab txhu los theej. Tswv Yexus tias kuv theej xwb ntseeg kuv tau lawm, tsis tas muaj dab tsi theej li lawm. Tswv Yexus tias kuv kov yeej xwb ces ntseeg kuv, nej kov yeej lawm. Vajtswv tsaug, Vajtswv txoj kev hlub. Es tib lub caij koob tsheej nyob rau 12 hlis no peb txhua txhua pawg ntseeg nyob thoob lub ntiaj teb no yog cov ntseeg Yexus, peb thiaj li mus sau ua pab ua pawg nyob thoob lub ntiaj teb qhov txhia qhov chaw los mus hu nkauj txhawb nqa tias ua tsaug rau Vajtswv txoj kev hlub, ua tsaug rau hmo uas neeg pw ntsiag to Yexus los yug rau Npelehees. Vajtswv to taub peb txoj kev txom nyem, Vajtswv los yug kom txom nyem tshaj peb es los theej peb no, nej puas ntseeg qhov ntawd? Peb cov no, peb cov zaum ntawm no leej twg tau yug es pw hauv ib lub dab nyuj na, nej puas tau pw hauv? Kuv yog tus neeg uas niam txiv txom nyem tshaj, yog tub ntsoj ntshai ntsuag, es lawv yug kuv, kuv twb tsis tau pw hauv na. Es Vajtswv txoj lus tseem hais tias Yexus los yug es lawv mus sau npe hauv ib lub nroog hu ua Npelehees. Es neeg tuaj puv tag huv tib si lawm, Yauxej thiab Maivliag mus, Maivliag mus suab tus Tswv Yexus ib plab loj loj es nkawd mus mus tsis tau, nkawd mus txog lig lig lawm, neeg twb pw puv tag huv lawm es mam mus thov zej thov zos tias nej puas tshuav chaw rau wb pw lawm os. Es muaj ib tug tswv yug nyuj thiaj tias, Ub, kuv tshuav ib lub nkuaj nyuj nyob tod, neb lam mus xauj seb, yog neb tsis xyeej qias no neb lam mus khooj hauv lub niag nkuaj nyuj. Es tus Tswv Yexus tau los yug rau hauv hmo ntawd yog hmo yug rau. Es twb tsis yog yug rau lub caij ntuj so thiab, es tseem yug rau lub caij ntuj no 12 hlis no thiab. Es peb paub tias txom nyem npaum li cas. Es peb neeg ntiaj teb peb yuav yug mas peb niam npaj txiab npaj hlua los zawm hlab ntawv huv. Es peb paub tias hmo ntawd Yauxej thiab Maivliag nkawd tsis nco qab npaj, nkawd muab dab tsi los hlais hlab ntawv na, es nkawd muab dab tsi los qhwv Tswv Yexus pw hauv na. Hauv kuv lub hlwb kuv ntseeg tias hmo ntawd ntshe nkawd yuav lam muab dab tsi muab tog pa tej los suam, tej nyuag hlab ntawv xwb los muaj, tab sis qhov no yog kuv kev xav xwb. Kuv xav tias hmo ntawd ntshe nkawd lam lob tej nyuag zaub ub zaub no los kom txhob lub lub es muab Tswv Yexus zoo pw rau saud xwb los muaj, lossis nkawd ho hle nkawd lub tsho lossis yog nkawd tej nyuag ntaub npog taub hau no coj los pua me ntsis pw rau. Ntshe nkawd siv li ntawd xwb. Es peb neeg ntiaj teb txom nyem li no peb twb tsis tau yug ib zaug txom nyem li Tswv Yexus ntag. Peb mas ib tug poj niam twg mob plab yug me nyuam mas cov poj niam nruab zej nruab zos mas nyiam tuaj zov pliaj liab vog mas puag tau tau puag tau tau, nqa rawv kuab hlab los nqa rawv txiab los mas tau nkaus xwb, me nyuam quaj nrov aj mas khaws nkaus puag zog hauv qhwv kiag kuab hlab nqa los cia. Nyiam mus rhaub dej nroo ntws los ntxuav, thaum ntawd leej twg ntxuav tus Tswv Yexus? Nej xav leej twg ntxuav? Tsis muaj leej twg ntxuav tus Tswv Yexus. Nkawd pw lub dab zaub nyuj xwb es nkawd yuav ua cas rhaub tau dej los ntxuav tus Tswv Yexus? Tus Tswv Yexus txom nyem npaum li ntawd los yog vim koj vim kuv peb sawv daws. Tswv Yexus tias kuv paub nej txoj kev txom nyem es cia kuv los txom nyem theej nej kom nej tau zoo. Li ntawd cov ntseeg sawv daws, Tswv Yexus los theej peb lub txhoj, Tswv Yexus los txom nyem no rau peb lawm, hnub no peb muaj txoj kev muaj yeej lawm. Li ntawd peb qhuas thiab ua Vajtswv tsaug, ua Vajtswv tsaug. Dhau li qhov ntawd Vajtswv txoj lus thiaj cog lus tseg tias kuv los yug lub ntiaj teb no los tuag theej nej lub txhoj lawm, tus uas ntseeg kuv tus ntawd yuav tsis raug txoj kev ploj, tsis raug txoj kev tuag, yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Nyob rau hauv Yauhas tshooj 1 nqe 12 thiaj qhia tias txhua tus uas ntseeg kuv lawm, kuv pub cai nej los ua kuv cov me nyuam lawm txij hnub no los tom ntej. Nej yog kuv cov me nyuam, tsis yog tub qhe, tsis yog lwm haiv neeg. Kuv tsis suav nej hais tias yog cov me neeg txhaum, tab sis kuv suav tias nej ntseeg kuv tus tub Tswv Yexus, kuv suav tias nej ncaj ncees, nej yog kuv cov me nyuam lawm. Hnub no nej puas zoo siab thiab cov ntseeg? Amees. Yog peb twb yog Vajtswv tus tsim lub ntuj thiab ntiaj teb no, tus uas thaum tsis tau tsim lub ntiaj teb, tsis tau tsim peb, nws twb yeej muaj nyob lawm, es tus ntawd nws tseem tias tus ntawd yog peb txiv thiab no, peb puas zoo siab? Tsim nyog peb zoo siab, es peb puas txhawj dab tsi lawm? Peb tsis txhawj. Es cov ntseeg, peb ua Vajtswv tsaug, peb ntseeg Vajtswv, Peb tau txoj sia ntev dhawv ib txhis, cas muaj ntau zaug cov tsis ntseeg lossis cov uas neeg ntiaj teb to taub peb lawv thuam tias twb tias ntseeg Vajtswv tsis tuag no ces tseem tuag pawg lug thiab. Puas yog nej puas tau ntsib tej no thiab? Twb tias ntseeg Vajtswv yuav tau txoj sia ntev dhawv nkaus ib txhis no ces ho tuag thiab, kuv ya nrov npeeg rau saum ntuj. Peb ntsib lawv cem peb thuam. Tab sis nco ntsoov Vajtswv txoj lus qhia tias lub ntuj ceeb tsheej neeg nqaij tawv li peb no nyob tsis tau. Vajtswv los cawm los coj koj coj kuv peb tseem ceeb yog tus ntsuj plig, yog tus uas thaum peb ib pas nqus tsis tuaj peb nyob rau txoj qub kev cai, peb cov Hmoob yuav los ua kab li kev cai tias koj yuav mus cuag poj cuag yawm lawv ntuj txiag teb tsaus, noj tsis tau ua tiag, ris haus tsis tau ua tiag, nqa coj mus pub pog pub yawg noj. Peb yog Hmoob sab no peb puas siv tej no? Siv. Es yog li ntawd qhia hais tias peb tus ntsuj plig yuav mus raug txom nyem nyiaj tshaib yoo nqhis, pog thiab yawg lawv ua ntej lawv tsis paub Vajtswv lawm mas lawv tos ntsoov seb cov xeeb leej xeeb ntxwv leej twg los tom qab yuav nqa ib nyuag diav zaub diav mov coj los rau yus noj ib nyuag pluag lossis rau yus haus ib nyuag pas kua. Ces yog yus tas lub neej txoj sia lawm ces cov yuav los ua kab ua kev tias noj tsis tau ua tiag, ris noj tsis tau ua tiag, ris haus tsis tau ua tiag, nqa ne, koj txawm noj tsis tau los nqa pub pog thiab pub yawg noj. Yog peb xav txog qhov no nej puas xav mus thiab? Vajtswv txoj lus ho qhia tias lub ntuj ceeb tsheej mas yog lub nroog dawb huv, yog txoj sia ntev dhawv ib txhis thiab tsis tshaib tsis nqhis lawm. Yuav muaj kev xyiv fab lug tsis txawj ploj tsis txawj tuag thiab yuav tsis tshaib tsis nqhis lawm. Es peb yuav mus lub twg? Ceeb tsheej. Es li ntawd hnub no peb twb muaj tus Tswv Yexus lawm, peb Tswv Yexus hais nyob rau hauv Yauhas tshooj 14 nqe 6 tias kuv yog txoj kev, yog qhov tseeb thiab kuv yog txoj sia. Hnub no peb twb tau txoj sia ntawm Vajtswv. Peb tus ntsuj plig, peb lub cev no txawm tuag lawm los peb tus ntsuj plig yuav tsis raug ncaim ntawm Vajtswv lawm, peb yuav nrog Vajtswv nyob ib txhis saum ntuj ceeb tsheej. Peb yuav tsis raug qhuab ke mus rau hauv ntuj txiag teb tsaus ntuj nqha teb nquab tias yuav mus cuag poj cuag yawm. Peb yuav tsis raug tej ntawd. Cov kwv tij, peb yog Vajtswv tsaug uas Vajtswv txoj kev hlub, uas Vajtswv cia Vajtswv Leej Tub los tuag theej peb lub txhoj, los txhiv peb lub txim, los tso peb dim ntawm dab Ntxwg Nyoog txhais tes. Es hnub no peb dim lawm tiag, peb muaj txoj kev muaj yeej rau ntawm Vajtswv lawm, peb muaj lub hwj chim los tswj ib puas tsav yam lawm. Yakaunpaus tshooj 1 nqe 13 tias Vajtswv pom zoo coj peb rov qab los ua txhua yam cov thawj lawm. Txhua yam cov thawj lawm ces hnub no peb muaj cai tias npua koj yeej theej tsis tau kuv lawm na, nyuj koj yeej theej tsis tau kuv na, qaib koj yeej theej tsis tau kuv na, rau qhov kuv yog koj tus thawj na, ib puas tsav yam kuv yog koj tus thawj na. Es yog li ntawd tej qaib tej npua nws tsis yog peb tus thawj lawm, peb yog tej qaib tej npua tus thawj lawm, peb yog txhua yam tus thawj lawm.